Hello gagayam, baro man na napakasaritaan, ti may patangatang dito YouTube channel Jenna Almoite Drama, ama ng biyanang drama. Kapadasan ni Kabsat Santa sa napudno nagan tintay patangatang itangam sakbay na makablaawa mampay, Darosel de Guzman di Taquirino Province, Rodolfo Quiapo ken ni Dolores Miranda. Kasnimanti ko na ni Kabsat Santa, dirma ng biyanang, apalaklaw na iti inak ta nakadungdung ti amak ken kuana. Uray sana kasangay wano uray awan okasyon katrigrigalwan na. Ay ayak laon ti bagik tayap apal ko ti asawa kiti amak. Tawan lalailwan ti asawa kanyak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Kita man to'y blouse ko no bagbagay ko badlaang anak ko. Ni, barbaro man tabado yun. Nangalaan nyo nga'y. Wen, maya mo, bagbagay yun nanang. Oh. Sabong-sabungan. Ay, regalo man jay amamon anak ko. Talo na gitoy. Ta, I love you kano. Aday jay balay jay dua. Kastoy matlati style da. Agam sabali la kolor. Aya, ay naimbag man. Umapalakman nun. Kukuha mo jay may sano kayat mo anak. Saan regalo nga rin ni tatang kada kayo, alaki din. Kukwayo tayo dyan nanang. Ketap no saan ka nga umapapal kanyak anak ko. Ay, nagdungo talaga ni tatang anya. No kaano alim makay, isumati pa nagbalin na nadungo kan nalailo kada kayo. Uwan nga ruda. Agam, sigud mo't kit din ang nalailo kan nadungo jay amam kanyak. Kimaro lahita. Ay, imbag kayo pay. Angam siyak ngay. Apa ay, saan ang nadungo ni Ramil ken kaaya anak ko? Anya mo day jay ngay. Di nanto pay malagip ti birthday. Kan uray ta anniversary may, di na malagip. Nujak ipalagip, awan Na, apay nga tangay. Dinala tol-tola din jay amam, nakaswi-sweet una ikanyak. Lab na labnak ni tatang mo. Win nga ron, nadlaw ko mo day tananang. Angam kaslaki maro ti kinalailo na italim makayan niya nanang. Ahon permi Grabe nga ron no kwa. Siguro, no agbinulan nakpailaeng, madyan ka pa'y anak ko. Aniya? Sorry, Elpidia ha, sweetie. Wen, medyo naladawa ka nagawid ta, nag-meeting kami at drivers. Kanayon mo tanti pa nag-meeting yun, narding lakay. Wen nga ron, lumaminsan, kasladyak kayatan ti umatindar iti meeting. Ang mamulta ka nung amin ti saan na makimiting. Anyalat pag mit-mitingan nyo aya? Kumkumpurmi Ay wen, ada in-take out ko akanam, sweetie. Anya, sabay nagluto lakay. Nangan kami ni Tirwar, iso nga in-take outan kamutin iti kanam, sweetie. Ala, umay kanta mangan karwag. Tayo paboritom nga adobo na ita. Kan ada pa'y pansit, kan siupaw. Kan ingkatangan kay tinapudot a pandisal. Ay na! Nag-iibasin. Alagarod. Agkape ka nga rod bayat ti pandangan ko. Tapno adda ka duwag. Ay, katuwan Diyak mo't kayat nga awan kaduam amangan Subuan ka pa'y no kayat mo, sweetie. Saan? Narabos ka mo't narding. Kislamot kakaskasartan no kasta. Ay, kat mabalintamot nga isublay, tinapalabas bakit. Hindi kakaskasarta pa'y lang. No kayat mo, mapanta pa'y ag honeymoon. Anya! Saanin? Sayang ti kwarta. Ornungan talaangan apagkatang iti maintenance ta. Mare Elpidia, nakita kayo iti agsapakan ni pare Narding Mayat mo ti kakapyan nyo iti paraangan nyo. Aginggin nantil kayo, magta.
Una yan. Pasensya kan, Mari. Saan mi nga igagagara ken nila kay tikas jay at charme. Talaga lang kami na very sweet jay asawa. Ay, makapaapal kayo nga raw. Tauray bakit kan lakay kayon ka nalailo kay latay titunggal may sa. Ada iti lalaki day tamare. Isuda ti mangdala iti dayta. No nalailo da kadagiti asawa da, naragsak ti panagdenada. Imbag man ta nagtalina ti kinasweet ni pare Nardeng. Angam ni kumpare may na. Idilim makaya nawanan. Nagkupasan ti kinalailo na. No idi ka bambanwagan may nawan makunak keng kuana. Ta talaga a very sweet mo't Ti kaya nakaatipilaklat ta keng kuana. Angam itangay ultimo pagidaan dandanidinan kaya ti makikaida kanyak. Aya! Saan mo't nilakay ko? Katno nakaara ko plata kanyak iti agpatpat na nga uray nakadagdagaang. Aya? Ken kadarumwar iti agsapa amapan agpasada. Ada goodbye kiss na. Ken no sumangpat umagaglata. Ay, nagmayatan. Man-mano ti kas tamare. Oray lakayan ka nalailo latta. Yuwin nga rod, Mare. Iso makunak swerte ak iti asawa. Siyak siguro ti kagasatan abaket dito'y Pilipinas, Mare. Anak ko, kitaem ka dito'y relo. Nagpintasan ka di. Ni, nangalaan nyo di tangay. Ginatang yaw. Ay na, regalo jay amam kanyak iti kalman. Narabian nga minasimang pati iti kalman. Tanag-overtime man nagpasada. Iso rinigalwan nag-itirilo ka. Ay na, nagmayaton. Talaga mo ni tatang papaapalandak manon. Saan mo't ibagbagak laag mo't. Proud ak ngamin ijay amam anak ko. Wun nga rod, kukwaklatan ati umapapal kada kayo. Ala, bayam, tainton sumaron no, ibagak, tailak aman na Ay, saanan nanang. Oh? Isupay mo tapaggastusan da. Kabaalak mo ti gumatang iti gamit ko no kayat ko. Ti kayat ko kumangarot ko tanda mo mang regalo kanyak. Regalwan na kumamo di manugang yung ay, awam lalailuan na. Oh, anya palat kukuam ngay. Mangan kamutin asam ta. Di mo pa'y mo ikan ti platok mo titiin na po'y mo. Talagang awan lalailwam, Ramil. Apay masapol? Kabaalam mat ti aggaw iti kanam. Awan pa'y lalailwam mo. Anyat mapaspasama ken kaaya. Apay kasta ka. Sigud mat na magsigao iti kanan na saan ya? Ala, wanon, mangantan. Imbag pa'y ka ni nanang. Nakalalailo ni tatang kang kuwana. Ngamsi ka, awan pa'y lalailwam mo. Di naksangamin ay ayatan. Ay naunay kan aya. Sigud mat akastuyak saan ya? Apay di ka pala nairwam? Nala, mangantaki din. Talaga di ka makarik na. Nanyata mong isulatan. Amom lakay. Tunggal ipakita ken ni Santa nga anak ta dagiti irigregalom kanyak. Ken tunggal istorya ti kinalailom kanyak. Kasta unay apanagapal na sika. Okay. Anyat ko na ngay bakay. Sana all kung kunana Sad nga bin analailo jay manugang takin kuana. Kahit kas dyan siguro at talaga ti kinatao na Saan asyowe ako nada. Oh? Nga ta. Amagan mo't no, adda babae na. Iso asaan asweet ken ni Santa. Ha? Awan mat siguro. Jakpat yan nga agbabae ni Ramel. Nasingpet mo't na dyan ti kunak. Nga ta? Apay nga rod ngay asaan analailo ken ni Santa. Di na pa'y kano ibagbagati, I love you, ken kuana. Anda nga raw ti kakasta a tao. Saan da asyowe? Naimbaglakit din ta, showy ka, anya.
Banag apakaragsak aklaunay. Feeling ko ngamin kat nakapat patagak launay ken kalaka. Ay, siyempre love na love ka nga ron. Bakit? Wow, I love you. I love you too, Narding lakay ko. Talaga ang madlaw no ipatpatag na ka ti asawam anya mare. Taapay mo't, mare. Wala, takasla ka na yun na blooming ka. Presko ka na yun tarupam. Kan naisampay. Katuan mo't, mare. Kasta talaga no, nadungo ti asawam. Ay, imbag man. Hangam siyak, Kasla ka aruban sa laangan ti pangibilbilangan di asawak kanyak. Iliwag tinapalabas, numakit-kitak ti kinalailo yoken ni pare. Iliwag ti panangibagbaga na iti. Nagpintas ka bakit? I love you bakit? Ay, nagsiksi ka bakit? Kakasta ti bagbaga na kanya kidi. Ang amita ngay, nagangdod ka. Kung kuna nakidin. Anya? Ay, nagloko ba't dahil nga asawa mo? Ang awan nga ta, babae na, mare? Laklakaya na nagbabae pailaan. Ay, anya ta mo, mare? Ay, sus, awan lin na kayan iti dayta. Kat no adda pa'y agtawon iti 70 plus, kat agbabae pailaan. Asino kumamati mang patol kang kwana ngay? Kasaan mo ta pensyonado? Awan mo makukwarta na. Ay, kapaliiwam laeng, amare. Taamangan no agbababae mo ten. Iso timam naiken ka. Ay, narigatan. Ada mo ta kanayo ni Jay Balay. Saan mo ta rumrumwar? Sagpaminsan mo la rumwar no kwa. Papapanad na ngay, mare. Ijay ili no kas jay nga ada mapan nagatangan. Ne, mare, kita Amang no pagpampambar na lajay mapanagat-gatangan. Agam kinapudno na hadagayam sarsaraken na ijay ili at chicks na. Ha? Paliiwam jay asawa manak ko. Kastoy matlatim bagaken ni Nana Maberta. Kanayon na ngamin nga istoryaan kanyak, anatamnay kano nila kay na kenkwana. Awan kano lalailwan na, iso nga imbaga kapaliiwan na. Amangan no adakit di mo chicks nan. Ha? Iso paliiwan mo't jay asawa man ako. Amangan no adda babae na. Ina, urayak lang tibayo matitiday ta nga ibagbagayo. Kasta ngamin, tidaduma alalaki. No saan daan nalailo iti asawa da? Sa bali, ti paglalailwan da. Kasta nga tangag paiso nanang? Jakmot kit di sigurado no adda chicks nila kay mo. Agam, paliiwom laeng anak ko. Awan kastay ag sigurado. Ibagamtag paiso kanyak Ramel. Adda babae man niya. Anya ka din na itang ibagbagam santa. Anya babae nga ibagbagamat. Inkarigatak to pa itinagaram kan kaiday. Ta mabainak nga agaram. Dahil ta dulaki di agbabain. Awan iti panunot ko dahi ta. Ape nga ruda kasta ka. Kaslawan patagkukan ka nga asawam. Jak marik na napatagakan ka. Pati anibersaryo ta di mo pa'y malagip. Pati Valentine's Day di nakpay maikan matitisabong. Ulay kan aya. Anyat naknakan mo aya takas ti ibagbagam. Saan ka matasigo na kasta? Ada siguro sa bala pagpampanda siyam. Nakakita ka siguro ni ti kasukat ko, Ramil. Maturog takit din tani. Masapa ak ngagtrabaho inton bigat. Saan man atila pampanunutam? Tawan kinapudno dagitangat atapam. Umyanak man pala dito balayo, tatang. Nay, apayag. Nagapakayaw iti asawam. Saan mo kidi nga masurunak? Kumarkaro mo ti kinatamnay na kanyak. Apay aya.
Yap apal ko ngamin di asawak kada kayo. Nagdungo kayo kaninanang. Kanayon pe arigalwan nyo. Ngam di manugang nyo, uray na laylay la kumasabong di nakpay maikamot. Iso nga tapa ka di nakay ayaton. Nga amangan no da babae na. Ay naanak ko, saan nagpapada na itilalaki? Adda siyo adamot saan? Basta, jak pa'y lagawin tatang. Apay, adaya pamanaknak mo nga adda babae di asawam. Awan mo't kit di ang madmadlaw ko nga ron. Ay nadyak mamatay nga agbabae ni Ramel. Sigod sama takas dyan di ugali na. Basta, apalak launay ni nanang. Kas kumamot kada kayo ni Ramil. Unay ka nga tan nakaragrag sakak no kasta tatang. Adda ka din ni Santa Nanang? Adda. Ngam, di na kanu kayatan ti agawid. Apay kanungay. Saan kami matanagapa? Awan mo't madingay naramid ko kinkwana. Anya ngawan? Katno addan samot nga minin babaem. Ha? Allah, awan mo't ananang. Anya ko maaga po nga agbabae akngay. Kat ay ayatak launay ti anak yaw. Atapon ni Santa nga adda babaem. Tanagtamnay kamot nga minin kenkwana. Sigod matakastoy ko nanang. Ammo na mo't dayta. Lailwam mo't ngamin maminsan Amom ngaminan niya. No, malamlambing ti babae kay kayat mi dayta. Ha? Uraya sinumot siguro nga asawa No natamnay ti asawa na kenkwana talaga nga gatap. Nanang? Ti mula matultulad ni tatangyo. Naglailo kanyak. Uray saan ko a birthday rigrigalwan nak. Itimtimplaan nak iti kapit. Igawan nak iti kanak. Ken masahyan nak pay no daduma. Nanang? No kayat mo nga agawid ni Santa ije balayo. Ay aywem. Lailwem. Sagutam iti sabong no kasapulan. Kasaritak man nga rod, nanang. Inka pa'y mangala iti irigalom ken kuana. Makisarita ka nga ima-ima. Awan kasano maay ayom nga inukasta. Anyat gagaram, Ramil. Umay kasukuno yun, tagawid kan bakit. Sorry, no nyaman ti saan mo nagustuhan nga inararamid ko. Ikarik, ano anya ti kayat mo nga aramidag, iso ti masurot. Ewan gaya, chocolate para kin ka, Santa, bakit? Ni, apay anyat naknakan mo. Alan, awata mo bakit? Tayo nangin at chocolate na ita. Agawid tanwain, nagluto aki tinaimas asidaan. Tayo paboritom asidaan tilinutok. I love you, bakit? Agkan ka man. Kailiw ka. Ay, unay ka nagpintas nga asawa ko na ya. Di ka kadagpaspasog noon. Ay, ayatan kamot kat. Awan babaik. Wala. Agawit tanwain. Nanang, at the good news ko kada kayo. Ay na, nagbalbaliwan ni Ramil. Talaga? Ay katmayat nga rod ano kasta anak ko. Sana na natamnaykin ka? Saan, nanang? Nagbalbaliw nga rodan. Nagbalina na sweet. Naglailon kanyak di manugang niyo. Aya! O di mayat no kasta. Awanan ti pagparpari ko taman ako. Anya din ang ikaw ni Ramel, 5 ilon kunam, Santa. Wen tatang, kas kada kayo, tila mairigregalo na muton kanyak. Ay na makapayat nga rod. Ay sos, delikado na itan, Santa. Ha? Agbababae lakit din, jay asawa. Ha? Anya? Ang babae nga. No kaano alim mailo, adda babae na. Uray agpinus tata, Santa. Adda babae di asawa, no kasta ter aramidin na. Iso nga agpaliiw ka anaimbag, anak kao. No kasta, adda babae nardig. Awan, adda aya.
Iyag mo na ita cellphone. eh, Hello, kunam. Apay nga... Hello, kunam. Hello. Hello, sweetheart. Ayan mon. Matuo ka na ako na manguluray kan ka dito'y hotel. Makitam. Si kamot gayam ti adda babae na nardeng. Hoy, babae! Urayan nak tadata ti agsarap, Sa dino tayan mo, tao may ko ipagat-pagat tarupam! Hello! Hello! Ha! Maputing matlag kayam ti awan ng bain! Iyag mo ta cellphone ko bakit? Anya ka ka day? Saan ko ababahay na jay? Aglibak ka pailaan, kat naglawag lang nga rudo na sweetheart ti awag na ken ka. Kat hotel pa'y jay pagsarakan nyo. Apay, nardeng. Apay nga raramidam ti kastoy. Kundi na ilo ka kanyak. Gampang kalub mo lagayam iti panagbababayim ti kasya nga raramidam. Walang kayo iti bain. Nanang, gusto daytan. Pagsaritaan nyo na yung bagdayta. Sana kasta. O anya, kasjay ti kayat mo nga aramidak, bakit? Ti kas iti naramid ni tatang, nga agbalinak analailo kan managregalaw, ngam iti likodan lay takad agbababae akayam. Ramil. Kas tauna ya pa nang ipalastog ni nanang. Pasaray papaapalan na kapayon, gapo iti kinasweet ni tatang ken ko na, ngam agbababae mo't gayam. Ay, wan nga ron. Ay, style na lagayam ti kasjay. Tapno makaluban tar aramidan na. Iswasi ka, saan man atila apalam bakit? Noan niya ti kinataok, aklonam. Aw-awatan naklatan no sa anak asyawikin ka. Tasigod mo, takastoy ko, manipod nagasawa ta, saan? Wan matkit di Angam napuutam ka rin, anak babae ak. Saan pa, Ramil? Gapo, ta ay ayatin ka. Uray sa anak unay aswit, wano nalailo kan ka, ta saan ka anay nayunan kan isuksukat. Si kalatta ti kapatgan kan kakaiso na nga ipitpitik ti puso. Ay, agyaman nak nga rod alakay. Kut pasensya kan Ngala, awan kanyak na jayon. Basta na ito'y tilaglagi pamuan. I love you akanayon, bakit? I love you mo't akanayon lakay. Naurnos mi nga rod ti pagbagi mi iti asawa ket nagpinasensya kami ket natatangmat ka ni nanang nagkapyada mutlaan. Ket saanan nga inulit ti amak ti naramid na. Ket ita naragsak damanan nga agdandan na. Alakastan ti gayem mo Santa. Ala gagayam ditan ti nagpatinggaan day tapakasaritaan diti drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. En your nose para iti script kaniti drama ti gayem yo Jenna Almoite. Ipapangay kani sagsagot matlang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin ni Apo Diyos ti mang tarabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa.